Siyah toplarla oyun oynuyor gibi gözüken bu insanlar aslında ülkelerini kurtarmaya çalışıyorlar. Kenyalılar her yıl bu siyah toplardan milyonlarcasını ülkenin dört bir yanına atıyor. Çocuklar oyun oynar gibi sapanlarla etrafa atarken büyükler yolculuk sırasında hatta bazen de uçaklardan atıyorlar. Bu siyah topların her birinin içerisinde ağaç tohumları var. Genelde ılıman iklimlerde kolay yetişebilen akasya ağacının tohumları kullanılıyor. Ve üzerleri de haktan topladıkları odun kömürü ve besleyici bağlayıcılarla kaplanıyor. Bu kaplama da tohumları yağmur zamanına kadar hayvanlardan ve aşırı sıcaktan koruyor. Sonrasında yağmur yağdığında ise bu koruyucu kaplama çözülerek tohumların yeşermesini sağlıyor. Bu zamana kadar halkın çabasıyla binlerce hektarlık alanı ormanlara dönüştürmüşler. Ve bu yöntemle yılda yaklaşık 20 milyon tohum dağıtıyorlar.